À la fin de l'automne 2013, j'ai eu l'occasion d'apercevoir un râle-d'eau ici sur l'étang. Il se tenait très loin dans la roselière qui sépare les deux plans d'eau. À l'époque, j'avais filmé une courte séquence qui n'était pas du tout représentative de ce bel oiseau. Ensuite, toute l'année écoulée, je n'ai plus eu l'occasion de le revoir. Dernièrement, alors que j'étais venu observer le retour des hérons, j'ai entendu à nouveau le cri de l'oiseau. Et quelle n'a pas été ma surprise, c'était bien un râle qui était là à quelques mètres de moi. Mais l'oiseau m'avait vu et s'était éclipsé immédiatement dans les roseaux. Je décidai de revenir le lendemain. Et là, j'ai pu faire quelques images. Un moment rare, tant cet oiseau est discret et ne se laisse pas observer facilement. Avec son corps mince et élancé, ses fortes pattes et ses courtes ailes, le râle-d'eau est parfaitement profilé pour s'insérer vivement et sans peine dans la végétation dense des marais. Il se déplace ainsi sans aucun bruit, passant totalement inaperçu. Cet oiseau, à peine plus gros qu'un merle, a une envergure de 38 à 45 cm pour un poids de 85 à 135 grammes. Le râle-d'eau se sert de son long bec effilé pour se nourrir. Grâce à lui, il fouille la vase à la recherche de vers. Il mange également des petits poissons, des crevettes d'eau douce ou encore des insectes et consomme des éléments végétaux tels que les racines, les graines et les baies. Après les grosses pluies de novembre, l'étang a retrouvé son niveau le plus haut. Il m'est impossible de m'approcher de la roselière. Je suis donc condamné à observer et filmer de très loin. Le râle-d'eau, lui, n'a plus manifesté sa présence depuis plusieurs jours. Et ce matin, je découvre que quelques bécassines font une pause sur la bande de roseaux qui sépare l'étang. Canards, poules d'eau, foulques, bécassines se retrouvent tous sur cette étroite bande de roseaux et tout ce petit monde semble faire bon ménage.